أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ассаламу Ӏалайкум. Салам-маршалла ду массо а нохчийн муджахӀидашка, церан эмирашка, царна гӀо мел деш волчу бусалбачу стагана, оцу АллахӀ Дала, Делан новкъахь къахьоьгуш мел волчуьнга, оцу АллахӀ Дала шен дуьхьа дойла мел лелош дерг, везан Дела, воккхун Дела. Къамел деш верг Ахьмад ву. ХӀара къамел дан дезар, хӀинца кху арахь хӀоьттина долу хьал, шуьга вай арахь болх беш болчу вежарша дийцина хир ду, довзийтина хир ду. ТӀаккха цара иштта тӀаьхьа къамел дича, вай цӀахь болчу вежаршка, муджахӀидашка шайга кхачалучу агӀорахь шаьш и къамел тӀекхачор дара. ТӀаккха кхузахь долу хьал, вайна хеташ дерг а, хӀокху керла хӀоьттина долчу политически хьолах дерг, иза шуна довза а довзуьйтуш, къамел дан нийят долуш охьахиъна ву со. ТӀаккха суна уггар хьалха билгалдаккха лууш дерг, шуна хаийта лууш дерг цхьа хӀума ду. Со хӀара дуьххьара тӀом болабеллачхьана дуьйна дӀа хӀокху тӀам юкъехь дакъа лоцуш, сайга далуш долчу агӀорахь къахьегна стаг ву со. ТӀаккха шолгӀа тӀом баьллачул тӀаьхьа лаза а вина, вай махкара аравалар хилла нисделла со. Юха Доккица а тхойшиъ цӀа ван кечам беш волуш, Дала гӀазот къобалдойла вай дӀаваьлла волчу тӀеман баьччано, президенто, эмиро Аслан Масхадовс, цхьацца тӀе декхарш а дехкина, хьо арахь сацахьара, арахь беш болу болх иза тахана дукха чӀогӀа мехала бара, вайна цигахь бан безаш болх алсам бара аьлла, иштта хӀокху арахь сацар нисделла сан. Цул тӀаьхьа цо сайна тӀедехкина долу декхарш кхочушдеш волуш, Россино суна дуьхьал и цхьа дов а долийна, кхузахь хьалаьцна, цхьана а шина пачхьалкхехь набахти чохь хилла со, тӀаккха шуна и цӀахь хезна хир ду. Иштта хӀокху арахь висина со Делан цхьана йозанца, рицкъа а, болх а хӀокху арахь нисбелла. Амма тахана и Дела ву вай дог гуш, нийят гуш, цхьана минотана хӀара вай чохь долуш долчу гӀуллакхана юьстахваьлла а вац со, петоьхна а вац со. ТӀаккха Дала Къуръан тӀехь билгал ма даккхара, гӀазот дакъалацара кхоъ меттиг ю билгалъяьккхинарг. Шен сиций, дегӀаций, тӀаккха рицкъанций, даьхниций, тӀаккха ша деш долчу Деле, ша доьхуш долчу, деш долчу Деле деш долчу доӀанаш тӀехь гӀазотехь болу нах бехарий, царна церан аьтту бар дехарий. ТӀаккха оцу кхаа декъа тӀехь, оцу кхаа гӀазот декъехь хилла ву со, хӀунда аьлча шолгӀа тӀом баллалц, с 94-го года эр ду вай, вай пачхьалкхан министр ву аьлла, министр даржехь лаьттина ву со. ТӀаккха с 90-го года хӀара доладелчхьана, вай цӀахь маршонан новкъа, маршо кхайкхина, вай къам маршонан новкъа даьлчхьана дуьйна дӀа юкъахь активно дакъа лаьцна ву со. ТӀаккха таханлерчу дийнахь вай пачхьалкхехь бисина болчу министрех с 94-го года таханлера де тӀекхаччалц министр даржехь волуш хьавеана ву со. ТӀаккха сай, оцу вай цӀахь волчу вешин Докки кхара дог дац, тӀаккха вай дӀабевлла болчу вай президенташна царна а хаьа иза, тӀаккха соьгахь тахана дан тоьшалла долуш, сайна Дала делла долчу рицкъанца, рицкъан тӀехь а хӀокху гӀазот декъахь хилла со. Ас хӀокху чохь хӀинца суна дийца ца лаьа, амма шу векалшка, шу накъосташка ас цаьрга дӀа а аьлла иза, айса мел дакъа лаьцна, мел сайгара догӀуш долчу хӀуманна тӀехь со тӀемалой, вай муджахӀидийн аьтту бан гӀиртина. ТӀаккха хӀора айса деш долчу ламаза тӀехь Деле деха а дехна ас шу, бусалба нахана аьтту бар, бусалба нахана паргӀато ялар, бусалба нахана толам балар. Оцу АллахӀ Дала нийсачунна тӀехь нисдойла вай, бакъдолчунна тӀехь чӀагӀдойла вай, везан Дела. Цундела суна тахана хӀокху хӀоьттина долчу хьоле а доьзна, со сайн декхар долу дела, хӀунда аьлча ас шуьга ма баххара, тахана 20 шо герга, 20 шо кхоччуш дал, хӀинца 17 шо ала мегар ду, 17, 18 шо ду со хӀокху маршонна, Делан новкъахь къахьоьгуш хьавогӀуш волу. ТӀаккха тахана вай чохь хӀоьттина долчу хьолах а доьзна, айса лелийначунна тӀе а доьзна, сайна зеделлиг, сайн вай болуш болчу кхетамах а шу а кхеташ, вайна зеделлачух лаьцна шуьга и дӀаала а, дӀадийца а сайн декхар долу дела, и тахана дӀадуьйцу ас тахана а, кхана а, сох хӀуъу хилахь, амма тӀаьхьа тӀейогӀучу тӀаьхьенна уггар хьалха тахана оцу Делан новкъахь къахьоьгуш долчу шуна а хаа дезаш ду, леллиг, лелаш дерг а, таханлерчу дийнахь хӀара мича дика кечдина, тӀаккха хӀара хьан кечдина. ТӀаккха хӀокху вукхунна бехке верг, бехке воцург. Уггар хьалха цхьа а тайпана шеконе дилла йиш йоцуш хӀокху гӀуллакхана, вай къомана тӀедеанчунна уггар хьалха боьхке Россия пачхьалкх ю, Россия куьйгалхой бу. Амма цаьрга вай къам ловзадойтуш, цаьрца бертахь, бертаза, цхьацца бина болчу берташ тӀехь таханлерчу дийне хӀора хьол хьадалийнарг, иза и нах тахана а вайна юкъехь бу. ТӀаккха Къуръан тӀера аяташ далош, оьрсийн маттахь дуй, Крачковскийс шен хенахь гочдина Къуръан тӀера и аяташ далош, цу тӀехь шайн долуш долу Ӏилма, бух оцу тӀехь нисбина, тахана вайга дерриге а нохчийн къоме, тӀаккха уггаре оцу нохчийн къоман тоьлла болчу къонахашка, вай нохчийн муджахӀидашка, вай бусалба вежаршка, шу дерриге а дуьне даккха арадовла деза бохуш, цу тӀе тӀаьхьа тӀам беш, таханлерчу дийне хьабаьхкина цхьа нах. Амма шаьш и гӀазот мел чӀогӀа кхайкхадахь, шаьш и бусалба дин хӀокху бетта тӀехь, бага тӀехь шаьш, меттаций шаьш и мел чӀогӀа дийцахь а, амма шаьш дӀалелаш болу некъ, тахана оцу шу арахь болчу накъосташна, вежаршна хаьа шуна, уьш муха Ӏаш бу хаьа, уьш муха бехаш бу хаьа, цара кханенна тӀейогӀучу ханна шайна мел чӀогӀа бух кечбина хаьа. Цундела сан декхар ду шуна хӀара довзийта, шуьга хӀара дӀаала. ТӀаккха оцу АллахӀ Дала шен дехьа дойла вай, хӀара Дала гӀийбаташ тара ма лолийла, хӀунда аьлча со сайга хаттар ца дича хӀара ца дуьйцуш Ӏийна, амма соьга шу векалш дина долчу хаттаршна айса делла долу жоьпаш, уьш шуна а довзийтахьара аьлла, цара и дехар а дина, цундела хӀара къамел деш ву со шуьца. ХӀара дуьххьара вай нохчийн махкахь пачхьалкх кхуллу аьлла, нохчийн къам арадала, ши шо хьалха дуьйна дӀа, российский, хӀетахь хилла йолу Советский Союз ю, и КГБ. Оцу КГБ-но Астраханехь гулам бина, бусалба нах вовшах кхеташ гулам бина, именно оцу КГБ под контролем йолуш дӀабаьхьначу гуламехь билгалдаьккхира, парти кхолла еза, Возрождение, исламское возрождение аьлла, парти кхолла еза аьлла. ТӀаккха цу юкъахь дакъалоцуш нохчийн пачхьалкхера, нохчийн республикера дӀабахана векалш бара. Оцу векалшех хилла цхьаъ ву Дениев Адам. И хӀара тӀом баьллачул тӀаьхьа Далла дуьхьал вахийтинарг. Иза ву хьалха у истоков исламского возрождения Нохчийчохь лаьттинарг. А иза цхьанне тайпана цхьаммо шеконе дилла йиш йоцуш КГБ офицер вара, цо ша и хьадийцина а дара иза. ТӀаккха цул тӀаьхьа цуьнан преемник хӀоьттина ву Умаров Ӏийса. Иза цунах лаьцна суна шуна хаийта цхьа хӀума эр ду ас. Совет заманехь, совет Ӏедалехь кхо-йиъ профессия яра КГБ-но контролехь бен болх байта йиш йоцуш. Уьш муьлхарш яра? Духовный семинари яра Бухарестехь, бусалба Ӏилма, керста Ӏилма Ӏамо цара студенташ дӀаоьхуьйтуш. Амма цига дӀа мел воьдуш волу студент КГБ куьг яздиний бен дӀаваха йиш йолуш вацара, шаьш КГБ-ца сотрудничать дийр ду аьлла. То есть, хӀетахь вай хилла болу Ӏелам наххий, молланашший, уьш КГБ учётехь бара, царах цхьаъ кафир а ву, цига вахана хилла, цигахь церан контролехь а волуш, болх беш, вай Нохчийчохь ваьхна, вай муфти лаьттина, тӀаккха тӀаьххьара цара шаьш коьрта Ӏалашоне кхача деза дела, рассекретить вина церан агент вара иза. ТӀаккха хӀинца Умаров Ӏийса хӀара психиатр болх бина ву. ТӀаккха медицинехь шиъ профессия яра под контролем КГБ лаьттинарг. Иза психиатрш бара, судмедэкспертш бара. Сан тахана дан тоьшалла дац Ӏийса КГБ-ца связанный ву аьлла. Амма сан чӀагӀо ян йиш йолуш дерг цхьа хӀума ду, оцу заман чохь психиатр болх бан йиш яцара цхьана а стеган совет заман чохь КГБ учётехь а воцуш. И суна хаьа, цунна дан сан тоьшалла ду, цунна дало сан далил ду. ТӀаккха Ӏийсас ша цаьрца болх бинехь, ца бинехь, Ӏийсана дика хуур ду. Амма цул тӀаьхьа цара вай нохчийн махкахь, вай бусалба нахана юкъахь, и къам декъа а доькъуш, цара бина болчу балхах лаьцна, и хӀума а суна шуна довзийта лаьа. Оьрсий, Россия пачхьалкх вайн дуьххьара тӀаме чу еачу хенахь, цара политический оппозици кечйира вайн. Политический оппозици в лице Автурханова, важа, важа, важа. Амма церан и чекх ца делара, хӀунда аьлча эскаршца и оьрсий чу ма баьхкинехь, всё-таки къам цхьаъ хилла дӀахӀоьттира, тӀаккха цара билгалъяьккхина йолу политический оппозицино цхьана а кепара, цхьана а агӀора нохчашца, тӀемалошца цӀий Ӏано и гӀуллакх ца яьккхира цара. Тасадаларш хилар, жимма вовшах латарш хилар, жимма цӀий Ӏанадар хилар, амма гӀазкхашна хеттачу агӀор и чекх ца делара. ТӀаккха цул тӀаьхьа шозлагӀа движени, шозлагӀа этап йолийра гӀазкхаша оцу хьалхара тӀом дӀабаьллачул тӀаьхьа вай махкахь. И муьлхарг яра? Традиционный ислам аьлла, кадыровцаш болх бан буьйлабелира уьш, тӀаккха чистый ислам аьлла, удуговский командица, церан исламский порядок аьлла, цара билгалъяьккхина оцу структурица болх бан буьйлабелла, ваххабисташ, хьаьжи вирдехь берш аьлла, бусалба дин тӀехь къам дийкъара цара. ГӀазкхий, оьрсий чӀогӀа йоккха опыт ю нохчашна юкъахь долчу хӀуманна тӀехь, вай барт боху, вай гӀовший коча таса царна дукха хаьа иза. И уггар чӀогӀа вай нахана юкъахь церан дӀадаханиг бусалба дин долчу динца барт бохош хилла цара, и бусалба динца барт бохийна, тӀаккха шайн Ӏалашо чекхйоккхуш хилла цара. ХӀунда аьлча къоман юкъера барт боьхча, церан шайн Ӏалашо чекхъяккха атта хуьлуш хилла царна, хӀунда аьлча цхьа дакъа оцарах, оцу гӀазкхашкахьа а довлий, халкъана дуьхьал долуш хилла, тӀаккха халкъ тоьлчинкахьа долуш хилла. ХӀинца тахана вайна хиллиг ду иза. Цундела и дуьххьара хӀара вай тӀом, хьалхара тӀом бирза а бирзина, Аслан Масхадов президент хаьржинчу хенахь Умаров Ӏийса оцу Асланан юххехь вара. Цуьнан предвыборный штабехь болх беш вара иза, хӀунда аьлча цунна, царна моьттиниг хӀетахь Асланах шайна луъург дийр ду шаьш аьлла. Уьш чӀогӀа тешна бара, Аслан шаьш бохучунна тӀаьхьавозар ву аьлла. ТӀаккха Аслана ша халкъ хьалха а ваьлла, векал а хилла дӀахӀоьттича, Ӏеламнахаца, маьрша Ӏеламнахаца ша дагавийла волавелча, хӀинца цара еш йолу идеологи халкъана зуламе юйла а кхетта, оцунах и царна тӀаьхьа ца везара. И царна шайна тӀаьхьа ца веача, и шайна тӀаьхьа ца веанчул тӀаьхьа цара иза халкъ а, махка а мостагӀа ву аьлла, тӀом беш чекхбевлла болчу, ийманца буьззина болчу нохчийн кегий нахана и мостагӀа ву аьлла дӀакхайкхийра. ТӀаккха вай чохь а жамӀаташ кхоьллира, жамӀаташ деба а дийбира, герз карахь дийбира. ТӀаккха и дуьхьал и кхоьллина йолу жамӀаташ Аслан, цуьнан правительство мунафикаш бу, уьш бусалба дин дуьхьал а бу, бусалба дин дохка арабевлла а бу аьлла, и пропаганда, и идеологи еш, цара къам декъа а декъна, именно Аслан, оцу халкъо хаьржина волчу Асланна дуьхьал уггар тоьлла болчарах къонахий дуьхьал бехара. Цхьана агӀор Кадыров вара, вукху агӀор УдуговгӀар бара, и къам тӀемалой бекънаш. Традиционный ислам изий, чистый ислам аьлла хӀорш. ТӀаккха в конечном итоге цунах хиллиг хӀун дара? Цунах кхин цхьана а агӀор Асланца оцу чохь и гражданский тӀом бола ца байтча, тӀаккха цара кхоьллиниг Конгресс Чечни, Конгресс народов Чечни и Дагестана аьлла и структура кхоьллира цара. И структура кхоьллина, иза нохчийн пачхьалкх Ӏедална дуьхьал а яьккхина, оцу чохь шайн и тӀом боло хилла долу нийят, Асланца шарӀ вести до ша аьлла, и церан юхатуьйхира. И церан юхатоьхча, тӀаккха уьш Дагестанехь йолу провокаци оцунна хьалхе яккха буьйлабелира уьш. Цара билгалваьккхира, 33 Ӏеламнаха фарз Ӏайн ду аьлла гӀазот кхайкхина, бусалба стаг цунна тӀаьхьа ца хӀотта йиш яц аьлла. Иштта оцу хӀуманца, оцу идеологица, оцу вай махкахь мел хилла волу жима стаг, жамӀатехь мел волу, ийман долуш волу, Делах кхоьруш волу, Делан новкъа къахьега араваьлла волу жима къонах верг а цара шайгахьа ваьккхира. Шамила шен къамелехь дина ду шуна, оцунна сан далил ду шуна, хӀунда аьлча кассета ю соьгахь Шамилс къамел деш. Ас иза шу векалшка дӀалур ю. Цо ша шега дина долчу хаттарна жоп луш, Дагестанехь хиллиг хӀун дара аьлча, Дагестанехь хиллиг российский провокаци яра аьлла, цо билгалдаьккхина ду иза. Иза яа яра российский провокаци. Цул совнах и российский провокаци хиларна тоьшаллаш, хӀокху меттехь хӀинца тахана и Эмираташ кхолла еза, бусалба пачхьалкх, нохчийн пачхьалкх хила ца еза, нохчийн пачхьалкх иза тӀемалошна конец ю аьлла. Сайн шина лергана хезна суна Удугов офисехь, со цхьана гӀуллакхана, хӀетахь и переговораш йолуш Мовладица тхан гӀовшах детталар дукха хуьлура, Асланца цхьа хӀума а аьлла цига керта веанчу хенахь, цигахь лаьтташ волчу Умаров Ӏийсас элира: «Признание чеченской независимости и чеченского государства — это конец муджахидам Чечни и джихаду», аьлла. То есть, хӀетахь арахьа гӀуллакхаш деш министр Удугов вара, хӀара цуьнан ваша вара, советник вара, главный советник вара. ТӀаккха церан хилла долу хӀуманах лаьцна сан дало далил долуш дерг дуьйцур ду ас иза. Путин Ӏедале вогӀучу хенахь, и директор ФСБ хӀоьттинчу хенахь, оцара КГБ-но, ФСБ-но шина направленехь переговораш йолийра вай чохь. Кадыровций, воккхаверг ву шуна ас, Кафиров, цуьнций, УдуговгӀар кхоьллина йолчу шураций. Цара шиннайга а бохуш дерг, Кафировга цара бохуш дерг, ахь тахана шуна чу еана харц, бусалба дин, харц идеологи ю ваххабизм. Ахь цунна дуьхьал нохчийн къам гӀатто деза, традиционно хьажий вирдашкахь долуш лаьттина долу къам атта гӀоттар ду аьлла. ТӀаккха хӀокхаьрца бина болу болх и хӀун бара? ХӀокхара Оцу именно Путин хӀетахь куьйгалле вогӀучу хенахь хьакхера хилла барт бу шуна ас шуьга буьйцуш берг, хӀунда аьлча сан хӀара тӀом баьллачул тӀаьхьа цара и барт бина болчу нахаца цхьаьнаветтавалар нисделла сан. Иза сан просто так сайна лиъна ца нисделла, вай дӀаваьлла волчу, хьалхара вай хилла волчу президенто Аслан Масхадовс тӀе а диллина, цо соьга хьаяийтина кассета а ю, оцу нахах кхета а кхетий, тахана уьш Ӏедалца эгӀан бу, цундела вайн дуккха а пайдехь долу хӀума хуур дара цигара аьлла. Оцу нахера вайн тахана гучудаьллиг хӀун ду? Цара и Дагестан чу боьлхуш йина йолу провокаци, оцу гӀазкхаша тӀом баккха царна белла болу аьтто, церан цу тӀехь хилла болу барт хӀун бара? Церан цу тӀехь хилла болу барт Теркйисте кхаччалца гӀазкхи чу богӀур бу, амма Теркйистал сехьабойр бац. Теркйисте кхаччалца уьш чу баьхча, Аслан тӀом сацабо аьлла хӀумма доллинехь, шаьш цу чохь гӀаттам бийр бу, Аслана, Аслан Ӏедало, ах Нохчийчоь дӀаелла гӀазкхашна аьлла. Цу тӀехь аш шаьш политически ницкъ бу аьлла признать дичахьана, вопрос независимости для нас не важен, мы наведём порядок во всём Северном Кавказе. И мы объявим войну Западу и Америке и всему миру, защищая ваши интересы аьлла. Церан оцу тӀехь шайн барт хилла, цара йина провокаци яра Дагестане Ӏийнарг. Амма, олуш ма-хиллара, Къуръан тӀехь билгалдаьккхина ду иза, керста наха, керста, вайн цкъа а цуьнца гергарло ма лаца, цо тешнабехк ца бича йиш яц аьлла. Цундела Путинс ша бан безаш болу тешнабехк бира Удуго-гӀара. Цо Теркйистехь эскар ца сацийра, хьуьлла цара перехватить дина долу къамел шуна дагадагӀахь, Удугов Мовладис телефон чухула диниг, ша таханлерчу, аш дош ма деллера, аш дош ма деллера, бомбить йийр яц Грозный бохуш, дац? ХӀетахь церан хилла барт тӀедоьзна дина дара цо и къамел. ГӀазкхаша хьагайтара иза, хӀунда аьлча цара хӀетахь ша, цара барт беш хилла болу нах а, Оьрсийчуьра, уьш а царна уже новкъа бара, царна уьш а юьстах баха безаш бара. Царна дуьхьал йина йолчу пропагандица довзийтара цара иза. Цундела хӀетахь йина йолу провокаци нохчийн къомана, нохчийн пачхьалкхана, гӀазкхаша бехк а бахана, оцу шина тобано йина яра иза. Хьалхарчу тобанехь хиллиг Кадыров вара, шолгӀачу тобанехь хиллиг Удуго-гӀар бара. Амма в конечном итоге тӀаьххьарлера шен решающий момент Путин сделал ставку на Кадырова, потому что он знал, что готовится во всём мире. ХӀунда аьлча и КГБ веанчул тӀаьхьа цо восстановить йинера шен хьалха бусалба организацеш шен хилла болу егги юкъаметтигаш. ТӀаккха оцу юкъаметтигаш тӀехь Запад шега хьаяккха, шена рицкъ чу оза, цунна аьтту бара хӀокхарах шен мостагӀий бича. Иштта хӀокхаьрца мостагӀий а бина, тӀаккха вай царах дерриш а оцу новкъа девлла ду, от моря до моря халифат кхолла гӀерташ арабевлла международный исламский террористический организаци шу цу чохь еш, ша халкъаца тӀом беш вац, нохчийн халкъаца, нохчийн къомаца, практически мы признали их независимость, но они совершили агрессию против России, и мы были вынуждены ликвидировать террористическую базу, сформированную в Чечне, аьлла, иштта оцу идеологица хьавеара иза. ТӀаккха хӀинца тахана вай чохь кхолладелла долу хьал, вай пачхьалкх дӀаяккха гӀертар. Суна конституци, парламент, иза вай и хӀумаш дуьйцуча, суна шуна цхьа хӀума хаийта лаьа, сайн ойла а йовзийта лаьа оцу тӀехь. Оцу АллахӀ Дала ларвойла, везан Дела, тахана Делан новкъара а воьхна, демократи, муьлхха а, кхин хӀуманна а, кхечу идеологин тӀаьхьа а хӀоьттина дӀавахарх. Оцу АллахӀ Дала вай царах ца дина шуна. Тахана вай юьйцуш ерг вай пачхьалкх яра. ХӀунда аьлча тахана дуьненахь долуш долчу хьолехь вайна хууш дерг, гуш дерг, зеделлиг хӀокху масийтта шарахь цхьа хӀума ду. Вай вешан пачхьалкх а хилла, вешан мехкан дай вай хиллалц, вайга цкъа а оцу Нохчийчуьра пачхьалкх, оцу Нохчийчохь дин чӀагӀлур дац, бусалба дин дӀа а хӀотталур дац, Делан дош лакха а даккхалур дац. Цундела ваьш хьалха яккха езаш йолу гӀуллакхаш, и хьалха а йоккхуш, оцу Къуръанций, суннаций вайна Дала хьан ма хьехари, вай элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна. Цо бина болчу бусалба нахана юкъахь бусалба дин даржош, бусалба къам, бусалба нах тоаме балош бина болу белхан царний оцу тӀехь политика а еш хьадаккха дезаш дара вай. А тахана вай бусалба дин дай хилла болчу наха, гӀазкхийн маттахь бусалба дин хьоьхуш арабевлла болчу наха, вайга тахана хӀокху дерриге а дуьненан, хӀокху дерриге а дуьненан тӀехь мел болчу бусалба нехан и Ӏилма а долуш Ӏаш болчу Ӏилман дай, уьш дӀа а теттина, бусалба дин дай а хилла, хӀокху дуьненна дуьхьал довла деза вай бохуш беш болу кхайкхамаш, уьш уггар хьалха таханлерчу дийнахь гӀазкхашна а, вай мостагӀашна а пайдехь бу. Амма нагахь санна вай цхьа пачхьалкх кхоьллина, вешан пачхьалкхехь вай хӀокху дуьненан юкъахь лелаш долчу низамашца вай пачхьалкх къобал йина ю таханлерчу дийнахь. Ас дуьйцуш долу дуьненан юкъахь лелаш долу низамаш а, оцу вай элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, цо шен хенахь а, хӀара дуьне а, эхарт а Дала шен дуьхьа а кхоьллина, ша воллушехь а, цо юкъаяьккхина Мединский конституция аьлла, хӀунда цхьана муьрана цунна эшна иза, цунна дезаш хилла иза, бусалба нах чӀагӀбаллалца хӀокху дуьнен тӀехь долуш долу хӀуманна тӀехь, хӀокху дуьнен тӀехь хӀара дерриге дуьне шена дуьхьал ца даккха. Цундела тахана вай хилла йолу конституци, вай йолуш йолу конституци, оцу конституци тӀехь билгалдаьккхина ду, нохчийн пачхьалкхехь бусалба дин, иза пачхьалкхан дин ду аьлла. ТӀаккха шолгӀа йина йолчу измененеш тӀехь, дополненеш тӀехь цигахь билгалдаьккхина ду, нохчийн махкахь лелан ерш шарӀ кхелаш ю аьлла, судиш. Оцо таханлерчу дийнахь вайна кхачам боллуш а вешан махкахь, цкъа вешан мохк паргӀат а баьккхина, бусалба дин чӀагӀдеш дӀадала луш бакъо яра. ТӀаккха оцу хӀуманна дуьхьал, вайна дуьхьал бала цхьа а ницкъ бацара, вай Россица дерг къаьстинчул тӀаьхьа. Амма Россина чӀогӀа дика хаьа иза. Царна уггар чӀогӀа новкъа ерг вай пачхьалкх бух бара. Дуьххьара цара вай бохо уьш гӀоьттуш берг а, шаьш тӀам чу баьхкинчу хенахь, пачхьалкх бух бохабо шаьш аьлла, конституци кхуллу аьлла, Кафиров референдум яйтина, конституци принять яйтина, хӀара ю нохчийн республика конституци, хӀара дуьне дозуш долуш, Россия дӀакъаста йиш йолуш яц аьлла, оцу гӀазкхаша охьайиллира и конституци. ТӀаккха оццу хенахь гӀазкхаша шайн агӀора бара беш болх, и вай конституци дӀаяьккхийта. И шаьш дӀаяьккхина аьлла, Удугов гӀара дуьнен тӀе даржийра иза. ТӀаккха иза шайн чекх ца даьлча, Аслана а церан и чекх ца далийтара, Ӏабдул-Хьалима а церан и чекх ца далийтара, хӀинца хӀокху Доккица и церан чекхдела. ХӀунда дела, хӀара Докка ийман долуш, Делах кхоьруш, Делан новкъахь къа а хьоьгуш хьавеана, сан ваша а ву и, сан накъост а ву и, сан доттагӀа а ву и. Цунна со дика вевза, суна иза а вевза. Тхойшиъ дуьххьара хӀокху тӀам тӀехь вевзина ву, 94-го года, иштта таханлерчу дийне даллалц тхойшинна юкъахь гергарло хьа а деанера. Хьа а деана, хӀинца а хир ду Дала мукъалахь, и сан ваша а ву, Дала мукъалахь, со тешна ву, тахана йина йолчу ямартлонан юкъахь а и цара Ӏехавар доцург кхин цуьнан бехк бац аьлла. Амма хӀинца хӀоьттина долу хьал и довзуьйтур ду ас шуна. 11-12 бутт хьалха вайга хаам кхечира. И хаам муха кхечира, иза шуна хаийта деза ас. Тахана кхузахь декъала хилла, гӀазкхаша вийра иза, Саша Литвиненко хьалха КГБ болх бина волуш, бусалба дин тӀе а лаьцна, бусалба динехь Далла дуьхьал вахана стаг ву иза, вайца чӀогӀа гергарло долуш, вайца цхьаьна болх беш хьавеана а ву иза. ТӀаккха цуьнан хьалха хир йолчу связашца вайга цигара хаам кхочура, цара вайна информаци юхкура, вайх касаться деш йолу. И информаци ас Асланига дӀайоуьйтура шуна, и информаци ас Ӏабдул-Хьалимига дӀайоуьйтура шуна, цара соьга хьадаийтина къамелаш, оцу АллахӀ Дала диканца бекхам бойла хьенех. Иштта хӀокху агӀор ахь вайна болх бара, вайна чӀогӀа пайдехь ду хьуна бохуш, аса оцу ларца болх бина, хӀунда аьлча ас кхочушдинарг сайн белхан декхар ду. Оцу декхар кхочушдеш со хьавогӀуш вара. 11-12 бутт хьалха вайга информаци кхечира, гӀазкхаша разрабатывать еш провокация ю, спецоперация ю под кодовым названием «Халифат». Оцу гӀуллакхана выделить дина дукхе дукха ахча а ду. Ас хаттар дина, мел ду иза, дукхе дукха бохург хӀун ду иза? Полъярда. Полъярда — это 500 миллион долларов. ТӀаккха и хаам сайга хьакхаьчча, иза Доккига, Докки арахь болчу векалшка и дӀакхачо гӀерташ, ас дукха къахьийгара. ТӀаккха аса хӀинца Доккина вовза а вевзаш, хьалха Хьамзат вара, Дала декъала войла иза, хьалхара тӀом дӀабаьллачул тӀаьхьа и декъала хилар, но хьалхарчу тӀамехь Докки чӀогӀа гергара стаг хилла, тхо цхьаьний долуш, цхьаьна леладелла наха. Ас цуьнан ваша цхьана Европе пачхьалкхе дӀа а кхайкхина, Мусаи, Шамсудди-Хьажи соьга цига араваккха ца велара, церан кехаташ тӀехь цхьацца хӀума галдаьлла а хилла. Ас и дӀа а вигина, ас цуьнга дӀахаийтара иза. ХӀинца иштта гӀазкхаша кечъеш, иштта операция ю, и провокация ю, иза Доккига дӀакхачий, Шамсудди-Хьажа хӀетахь вице-президент вара, хӀокхо Доккас шен указ царна назначить вина. Муса бохуш ву Масол. Цуьнга дӀакхачаде, иза цуьнан генеральный представитель вара. Ас и сайн оза царна и хабар дӀадохьуьйтуш хилча, цӀа кхочуш хилча, иза цхьана перехватить дахьа, и йолуш йолу зӀе гучуяла мега аьлла дуй, цундела цаьргахула и дӀакхачадайта, ас и хабар дӀакхачийра цаьрга. И хабар цаьрга дӀа а кхечира, тӀаккха Идриса ша дӀааьлла элира, аьлча, ну, царна цунах цхьа кхачам болуш, уьш ца кхеттийтехь аьлла хеташ, ас цхьана телефон чухула Мусага дӀаэлира и, Докки представителига. Шамсудди-Хьажига дӀаэлира и, уьш тахана дийна бу балаза. Церан и ас ца аьлла ала йиш яц. Идриса и ас ца аьлла ала йиш яц, уьш тешаш бу. ТӀаккха и хӀума дуьйцуш долуш, цхьа ши-кхо бутт баьллачу хенахь, Удугов Молладис яздина аьлла концепци охьайиллира. Кавказский Эмират аьлла дуй. Соьга хьаеана информаци халифат яра, юха ас фаруӀ иза дага а ваьлла, ас фаруӀе хаьттара иза. ФаруӀ иштта, халифат, уьш цхьа синонимаш ю элира цо, бусалба терминашкахь цхьа синонимаш ю, цигахь йоккха башхалла яц хьуна аьлла. Цундела вайна хууш дара и операци гӀазкхаша кечъяьлла ю. И царна хӀунда оьшуш яра, и царна хӀунда лаьара? Дера лаьара, таханлерчу дийнахь, хӀинца Путин дӀаволучу хенахь, царна и Ӏедал шаьш тохара Путин дарже вогӀучу хенахь кхоьллиниг Конгресс Чечни, народов Чечни и Дагестана аьллера, а хӀинца Путин дӀа а веана, дӀа а волуш, цуьнан метте кхин стаг вогӀучу хенахь, кхолла езаш, дӀакхоьллина, объявить яйтина ю и Кавказский Эмират аьлла. Иза чӀогӀа дика хаьа оцу авторшна, цигахь хӀун эмират ю хаьа царна, шаьш кхоьллиниг хӀун халифат ю хаьа. Оцу АллахӀ Дала ларвойла халифатана, эмиратана дуьхьал хиллачух. Амма тахана диниг кхоьллина хӀумма яц, хӀунда аьлча и яц. Иза йоцийла царна а хаьа, йоцийла шуна а хаьа. Ас Доккига дӀахьайтинчу хабар тӀехь а элира иза, хьан юьрта а вахана тахана, юьртахь маьждигехь ламаз дан йиш йоцуш а, хьо муха хӀутту, берриге а Къилбаседа Кавказехь болчу нахе хьо эмир ву ала, и дӀакхайкхадан. Хьоьгахь мичахь ду Ӏилма, тахана бусалба нехан эмир хилла, имам хилла, дӀаваха а, дӀаван а. ТӀаккха цул совнах, ас айса дина долу ший а дӀахьедар. Ӏеламнахах, кхузахь болчу Ӏеламнахах, оцу Докка ша билгалбаьхна болчу Ӏеламнахах, Шамсудди-Хьажа а ву цу юкъахь, Фарукъ ву, Хасуханов. А царах кхин кхузахь болуш болчу тӀемалойн векалш бу аьлла хьагулбеллачу нахах дага а ваьлла, хьалхара заявлени и ара ца далийта аьлла дира оха. ШолгӀа заявлени и ара даьллачул тӀаьхьа аьлла дира, юха а вай тӀемалошна ларбан а, вай муджахӀидашна а цхьа поле, цхьа пространство йита, уьш цхьана низамах, цхьана низамца бозуш хилийта. Цундела таханлерчу дийнахь кхоьллина ю бохуш йолу эмират, иза гӀазкхийн провокаци ю. Иза бусалба динца, шарӀаца таханлерчу дийнахь муьлхха а Ӏеламнахашна дагабойтуш, иза бусалба диной, шарӀой, шарӀаций догӀуш нисдина дина хӀума дац иза. Соьга цхьа хӀума деара хабар. Оцу цӀера хьадаийтина долчу хабар тӀехь, оцу Ӏийсас тӀемалошна юкъахь беш болу болх, цо цаьрга хоттуш дерг, шуна демократи еза я Делан дош тӀехь даза лаьа шуна? АстагӀфируллахӀ, оцу АллахӀ Дала лардойла Делан дашах ца возархий, цунна тӀехь ца вазархий. Дера лаьа, Делан даш тӀехь даза ма лаьа вайна, иншааллахӀ, Дала мукъалахь, вай вешан мохк паргӀат боккхур ма бу, вешан махкахь вай бусалба пачхьалкх кхоллор ма ю. Амма тахана Ӏийсас хоттош долу хаттар иштта хоттийча вай тахана муджахӀидашка, шуна бусалба пачхьалкх еза, я дера дӀадовлаллалц тӀемаш беш а, Далла дуьхьал даха лаьа шуна? Вот оцо кхачош дара иза хаттар, тӀаккха вайн цкъа хьалха бусалба пачхьалкх кхолла еза, хӀунда аьлча бусалба дино магош дац цхьа а Ӏалашо йоцуш тӀом бар. ГӀазот, джихад, иза уггар хьалха наха шен дегӀаца, шен сица дан дезаш ду. А тахана и тӀом беш болу нах оцу шен сиций, дегӀаций и гӀазот дан а дина, уьш кхечу терхьан тӀе а бовла, тахана оцу керста нахана дуьхьал лаьтташ бу, шайн синош дӀа а луш, гӀазотехь декъала хуьлуш бу, шахӀидаш хуьлуш бу, иншааллахӀ. Цундела тахана вай арабаьккхина болу некъ, тахана вай къомаца даза дезар, вай халкъаца йолуш йолу юкъаметтиг и вай меттахӀотто езар, оцу тӀе а доьзна, таханлерчу дийнахь вай тӀелаца йиш яц вешан пачхьалкх бух дӀабоккхуш долу хӀума. Вежарий, ас Делаца чӀагӀо йо шуна, таханлерчу дийнахь хӀинца и вай пачхьалкх йоха а йина, цуьнан метта организаци а кхоьллина, Ӏаш болу нах а шуна цӀа догӀуш долчу рицкъан тӀехь Ӏаш ма бу уьш. Шайн векалшка хатта, уьш цхьа просто перебиваться деш Ӏаш бац шуна, уьш гӀарчӀ аьлла, шайн доьзалшкахь, шайна юкъахь а уггар тоьллачех машина хохкуш, уггар дикачу меттехь Ӏар-бахар а долуш, шортта шайна тӀедогӀуш рицкъ а долуш, шайна совдаьллиг а, и шайн рицкъ дӀа ца хадийта а, шуна оьшуш болчу патарминий, тӀедухарний шу цигара са ца кхачийдайта дуй, иштта бен цара кхин шуна дӀакхачош хӀума дац шуна. Иза оцу шайн векалшка хаьттачарна хуур ду шуна, хӀинца тахана цигахь дӀахӀоьттина йолу кеп иштта ю шуна. ТӀаккха тахана цара объявить йиниг а иза Кавказские Эмираты яц, иза бизнес-проект ю. Россияра хьаеана ю, удуговский, умаровский чекхъяьккхина ю. Цундела суна сайн декхар ду аьлла хета таханлерчу дийнахь, айса сайна юххехь лелла болу муджахӀидашка, тӀаккха со вовзучаьрга а, со ца вовзучаьрга а, таханлерчу дийнахь Россино нохчийн къомана, уггар хьалха нохчийн муджахӀидашна бина болу тешнабехк и юхатоха гӀорта а, и чекх ца балийта а. ХӀунда аьлча Далла хьалха сан жоп дала деза дера. Таханлерчу дийнахь со министр даржехь а волуш хьавеана ву со, тӀаккха кхин цхьа хӀума до со шуьга ала. Цхьана дийнахь, цхьана минотехь, Оцу вай цӀахь долуш долу гӀуллакхий, хьаллий и дицделла а вац со, Дала мукъалахь, иншааллахӀ. ТӀаккха айса хӀокху арахь бина болу болх а, айса хӀокху арахь дина долу гӀуллакх а, Ӏеламнаха дага а волуш, цаьрца дага а ваьллий, вай цӀера, вай президенташа сайна тӀедиллина долу декхар доцург, айса цайгара цхьана а хӀуманна тӀехь аса баьккхина ког бац. Цундела со Далла хьалха, айса сайн декхар кхочушдина аьлла хета суна, айса хӀара сайн декхар кхочушдеш со Далла дуьхьал гӀур ву аьлла а хета суна, и дуьхьал со Далла, сайн Ӏожалла гӀазотехь йоьхуш хьавеана а ву со, таханлерчу дийнахь а, и уггарел а, да, шу цӀахь ду, со хӀокху арахь ву, иза бакъ ду, вай цхьана агӀор ца догӀу иза. Амма делахь а, уггарел а боьхачарах, боьхачу пачхьалкхо, вай мостагӀчо, шайн уггар луьра мостагӀа ву аьлла дӀа а кхайкхийна, шайн хуьлуш болчу агӀорхьа, политически, физически, со дӀаваккха, суна тешнабехк бан араяьлла лаьтташ и пачхьалкх ю, сан отличие от удугова, который къайлаха хӀокху дуьнен тӀехь цхьанна а тагана я вистхуьлуш воцуш, цхьаьнгге а олуш хӀума доцуш, массо а хӀуманна тӀехь ша дӀа а лечкъина, тахана шу цӀарах шен хазна а юзуш, шен политика а еш хьавогӀуш волу тагга, оцу стаг санна дац сан хьал. Сан прессица а къамел дан деза, политикашца а къамел дан деза, рядовой бахархошца а къамел дан деза. Со дӀалечкъина Ӏаш вац. Со открыто таханлерчу дийнахь оцу вай цӀахь долу хьал дуьйцуш, вай муджахӀидийн проблемаш юьйцуш, хӀокху дуьненахь уьш кхайкха а еш, хуьлучу агӀорхьа оцу гӀуллакхана орца а доьхуш, и гӀуллакх машарца дерзо некъ лоьхуш лелаш стаг ву со. Цундела со дӀа а лечкъина, лаьмнашка хьала а вахана Ӏан йиш яц сан, къайла а ваьлла Ӏан йиш яц сан. Со шу санна тахана передовойхь ву. Со передовойхь волу дела, тахана сан декхар ду, доккхий бакъо яц, массо а бусалба нехан цӀарах, нохчийн къоман цӀарах, тӀемалойн цӀарах, тахана дуьне мадду арабевлла лелаш, вай шахӀидийн доьзалш бу. Вай муджахӀидийн векалш бу, шуна цхьа рицкъ гулдеш, шуна цхьа аьтту бан а гӀерташ. Церан массеран а некъаш хадийна, тахана дуьххьара дӀа Удугов гӀеран кара а дерзина, шух тахана автоматчикаш бан Ӏалашо йолуш дина хӀума ду, Удуговс диниг ду, Умаров Ӏийсас диниг ду. ТӀаккха и хьадогӀуш йолу цуьнан лар, и оьрсийн пачхьалкхера хиларий, и Лубянкера спецслужбашкара хиларий, сан цу тӀехь цхьа а тайпана шеко яц. ТӀаккха кхин цхьа хӀума хаийта луур ду суна, вежарий. Соьга хӀокху Мусас, доккхий представитель ву, ша дӀахӀоьттина цхьа ши-кхо бутт балале, соьга хабар телефон тоьхна, цо элира соьга: «Хьайнех, иштта, 1 миллион, — элира цо, — я 1 миллион, ах миллион, — элира цо. — Иштта рицкъ ду гулдина. Оцу тӀехь иштта цхьа бизнес я прокрутить дан а дезар вай иза», — аьлла. Ас цуьнга аьлларг, иза тахана сан Къуръан тӀехь дан йиш йолуш, чӀагӀо ян йиш йолуш хӀума ду иза. Ас цуьнга аьлларг, хьажал дукха, Фатхь дагавогӀу хир ву шуна, во, ас цуьнга а элира иза. Со хьалха тӀом болуш хьалхарчу тӀамехьа Фатхь веара-кх со волчуьнга, иза доӀа хӀоттадеш, массо а тӀемалошна, тӀемалой хьалха болчу нахаца чӀогӀа дика болх бора-кх цо. ЧӀогӀа дика хьехам бора цо, доӀа хӀоттадора. ХӀетахь цо хьахийра соьга, хьайнех аьлла, сан цӀе а яьккхина, хьажал, хьо тахана хӀокху тобанна хьалхаваьлла лелаш стаг ву хьо. Хьо гӀазотехь а ву хьо, ну, хьан положение хьуна муха ю, хаийта лаьа суна, хӀунда аьлча шен декхар ду иза, шена и хуу дела. Ша Афганистанехь тӀом бина а ву, ша бусалба динца, Ӏилманца долу хӀума шена хаьа. Хьох везна, хьох доьзна хӀокхеран рицкъ а ду, напагӀа а ду. Цундела ахь къиза-мерзаттал, мискъазаттал ахь цхьана хӀуманна тӀехь хӀокхарна ямартло яхьий, хьарамо яхьий, оцу жоьжахатин цӀера тӀехь иштта цхьа шен коьртара хьа а баьккхина, чо гайтара цо, хӀокху чо тӀехь кхозуш ву хьуна, и диц ма делахь хьайна. Ас и хӀетахь цо аьллачарна дуьйна дӀа, ас дукхе а дукха чӀогӀа тӀелаьцна хӀума дара иза, хӀунда аьлча, действительно, со Ӏедал балхахь а вара со юха, тӀемалошна хьалхаваьлла а вара со. Ас Мусайга элира, и хӀума цунна дийца а дийцина дуй, Дала ларвойла, ас тӀемалошна догӀуш долчу хӀуманах дӀахьакхаваларх аьлла. Амма цо и бизнес цхьаьнца йолийначух тера бу, хӀунда аьлча и къамел тхайшинна хиллачул тӀаьхьа, и къамел хиллалца я Удугов гӀерташ, я Умаров гӀерташ цхьана тайпана гергарло догӀуш вацара иза. Ас вуьйцуш волу Умаров Ӏийса ву шуна. ТӀаккха я Докка а вацара, Доккас шайга дина долу къамел ма хаьа суна. Оцу Аслан шега аьлларг, оцу АллахӀ Дала ларвойла Удугов гӀарахий, Умаров гӀарахий аьлла. Цо хьадаийтина къамел ду соьгахь цхьана. Амма цул тӀаьхьа и ситуаци хийцаелира. ТӀаккха Мартан тӀера жамаӀатехь хилла Ӏийса бохуш цхьа накъост ву кхузахь. Цхьа хан ялале Удуговс цуьнга телефон тоьхна, иштта цхьа бизнес-проект яра, цемент йохка езаш дара вай, важа дара вай, важа дара вай аьлла. ТӀаккха хӀетахь дуьйна дӀа, суна хьахетарехь, ас Доккига цӀа дӀахьоьдуш долу къамел, хӀунда аьлча ас оцу Кавказский Эмиратах лаьцна дерг. Иза Мусайга а аьллера, Шамсудди-Хьажига а аьллера. ТӀаккха Шамсудди-Хьажас хьадеш долу къамел, шен къамел цо Доккина тӀе ца кхачийтина боху. И цуьнан а цуьнан тоьшалла ду, цо соьга хьааьлла иза. Соьга сайга аьлла ца Ӏа иза, Фарук а волуш, важа а болуш, нах а болуш, цо цигахь билгалдаьккхина ду иза. Цундела тахана цара Доккина биниг тешнабехк бу. Докка исключительно доьналлица, ийманца, хӀокху тӀехь, хӀокху новкъахь чӀогӀа къахьегна стаг ву, цӀена чекхваьлла стаг ву, амма тахана цара цуьнга дайтиниг шайга вукхаьрга цхьаьнгге а ца дайта деллиг ду. Цундела цо и дӀахьедар динчул тӀаьхьа практически вай пачхьалкх упразднить йина ю. Амма и пачхьалкх упразднить ян Доккин бакъо яц. ХӀунда аьлча цунна и бакъо, цхьанна а тайпара цуьнгахь яц иза. Цо ша эмир ву ала а мегар ду, ша халифа ву ала а мегар ду, ша милла а ву ала а мегар ду, амма нохчийн пачхьалкх бух дӀабаккха, уггар хьалха нохчийн къомо а лур яц цунна и бакъо, оха гӀазотехь лаьтташ болчу наха а лур яц цунна и бакъо, ас сайга догӀучу декъана аса а ца ло цунна и бакъо. ХӀунда аьлча иза гӀазкхашна оьшуш, нохчийн къомана, нохчийн тӀемалошна еш ямартло йолу дела. Оцунна тӀехь ас айса дина долу дӀахьедарш а дина, оцунна тӀехь ас айса йина йолу комментарийш а йина. Нагахь санна хӀокху сан къамеле ла а доьгӀна, соьга шу хаттар кхоллахь, аша хьадаийтина долчу хаттарна, иншааллахӀ, Дала мукъалахь, сан дала жоп ду, тӀаккха таханлерчу дийнахь хӀокху нохчийн къомана, нохчийн тӀемалошна йина йолчу ямартлонна тӀе а доьзна, ас уьш а, Удугов Мовладий, Докка Умаровий, Умаров Ӏийсай, и цуьнан генеральный представитель волу Мусай, уьш виъ стаг шарӀан суьде чу а велла, тӀаккха сайн долуш долу тоьшаллаш а цара халкъана йиниг ямартло хилар. Иза ас цигахь билгалдаьккхина, тӀаккха шарӀаца тахана цара дина долу хӀума, цара дӀакхайкхийна йолу халифат, цара дерриге дуьнене кхайкхийна болу тӀом а, иза шарӀан бакъонна тӀехь, цунах йолу сайн цхьа позици йовзийта аьлла, иза ас билгалдаьккхина. ТӀаккха церан долуш долчу хаттаршна, шу долуш долчу хаттаршна со жоп дала кийча а ву, иншааллахӀ, Дала мукъалахь. ТӀаккха тахана вай дан дезаш дерг, вай эмират кхоллахь, вай халифат кхоллахь, вай цхьа абстрактно дуьйцуш долу хӀуманаш дуй, Удуговс интернет чохь, хьалха Шамилна тӀаьхьа а лечкъина Ӏийра иза, иза довзийта лаьа суна. ТӀаккха и конгресс цара кхуллучу хенахь, цунна теш ву шуна. И Умаров Ӏийсай, Удугови уьш вовшах а кхетта, церан и тоба йолчу хенахь, Аслан реза хир вац, а хӀинца тахана Шамил и премьер-министр волчуьра дӀа а ваьлла, цхьана шен Къуръанаш доьшуш хьалавахана иза депрессехь ву, и хьакхайкха веза вай. Цунна предложить дан деза вай, имам Чечни и Дагестана. ТӀаккха цо и тӀелоцур ду шен больной самолюбицани, ас дуьйцуш дерг цара дина къамелаш ду шуна. ТӀаккха оцу чохь цхьаммо, ну, Шамиле аьлча, Шамил чӀогӀа своенравный стаг ву, не знаешь, непредсказуемый, он может всё, что угодно сделать. И Ӏийса сказал: «Хе, Шамил, иштта хӀокху пӀелг тӀе а воьллина лелор вара-кх вай иза». ТӀаккха Удуговгара Шамилна диниг хӀун дара? Удуговгара Шамил оцу списокаш юкъа вахийтара, цуьнан цхьанна а меттара юхавала меттиг ца хилийта, дуй? ТӀаккха хӀинца цара тахана Доккина диниг хӀун ду? Иза и халифат кхайкхор дац, аша цо дина долчу къамеле ладоьгӀча хуур ду шуна. Иза напрямую тахана хӀокху дуьнено емал йина йолчу организацин векал ву аьлла, дӀакхайкхадайтина ду цара оцу цо дина долчу къамел тӀехь. Цуьнан къамел тӀехь иштта доьшалуш ду иза, хӀунда аьлча цо дерриге дуьненна тӀом кхайкхош ву иза. Нохчийн къоман цӀарах кхайкхобо цо иза, муджахӀидийн, нохчийн муджахӀидийн цӀарах кхайкхобо, дерриге Къилбаседа Кавказ къаьмнийн цӀараххий, оцу къаьмнийн муджахӀидийн цӀараххий. Амма таханлерчу дийнахь оцуьнан мах шарӀо хадо безаш бу. Цо диниг нийса ду я дац? А тахана и хадо а бина шарӀо. Шамсудди-Хьажа велахь, Фарукъ Хасуханов велахь, цо билгалбаьккхина болчу Ӏеламнаха цуьнга дӀадаийтинера хабар, и ахь диниг бусалба динца, шарӀаца догӀуш дац, бусалба нахана зуламе хӀума ду аьлла. Амма иза юхаваларна кхера а велла, УдуговгӀара и цо хьаяийтина йолу кассета дерриге дуьнене распространить йина. ХӀунда аьлча цунна юхавала меттиг ца хилийта, хьалха шаьш Шамилна ма-дарра. Амма тахана Докка эмир велахь, халиф велахь, и милла велахь, цо таханлерчу дийнахь ас цунна дина долу байӀат, и президент ву аьлла дина байӀат дара, и бусалба динца, шарӀаца догӀуш долчу хӀуманна чуьра оцу дозанал и араваллалц. А тахана оцу Ӏеламнаха деш долчу даренца, цара дина долчу жамӀашца Доккаса шарӀаца ца догӀуш йолу решение принять йина, и дӀакхайкхина. Цундела таханлерчу дийнахь сан кхидӀа иза эмир вац, иза президент вац. Амма и сан доттагӀа ву, сан накъост ву, ас Дала мукъалахь, айса и эмир хилли, и президент хилли, дуьйна дӀа, айса цунна ма-дарри, сайга балуш болчу агӀорахь цунна накъосталла дан хьожур ву со, амма кхидӀа цуьнан цӀарца вай пачхьалкх дӀаяха йиш яц, хӀунда аьлча цо УдуговгӀара дуьйцучунна тӀаьхьа а хӀоьттина, цо тахана тӀом кхайкхийна дуьненна дӀа. И нохчийн пачхьалкх ликвидировать йина цо. То есть цо попытка йина и ликвидировать. Амма тахана вай пачхьалкх бух тӀехь цуьнан и бакъо яц, и тахана парламенто бина болчу сацам тӀехь цуьнгара и бакъо дӀа а яьккхина. Амма тахана вай вовшашна юкъахь гамо лаца а ца еза, вовшашна юкъахь мостагӀалла лаца а ца деза. Тахана вай хӀара вешан тӀемалошна, муджахӀидашна юкъахь болуш болу барт ларбан хьовса деза, амма УдуговгӀаьрга, УмаровгӀаьрга аша оьрсийн маттахь хьоьхуш долу дин тхуна кхин ца оьшу, тхо бусалба нах бохучунна тӀаьхьа а уьттуша, Дала бохучу тӀехь Дас хьовсур ду аьлла, вай дӀа а аьлла, и нах тахана вай шокъ боламах вай къаста а бина, цхьана шарӀе а озийна, цаьргара жоп деххалца, я къам тӀаьхьахӀуьттур дац вай, я тахана оцу Кавказехь маршонан новкъахь гӀоттуш долу къаьмнаш тӀаьхьахӀуьттур дац вай. А тахана цара диниг, шаьш бина болу кечам, и шайн проектана реза мел хин воцуш волу стаг а дӀавоккху шаьш аьлла, иза юьстахваьккхина цара. Ӏарби дӀаваьккхина цара, къеда волчу цига хьавалийна, кабардинца дӀахӀоттийна. Иза цуьнан мел Ӏилма ду, цуьнгахь и мел жоьпа да ву, оцу вай болуш болчу Ӏеламнаха, цуьнца дешна болчара дуьйцур ду шуьга. Цундела цара бина болу кечамаш, уьш пачхьалкх юхо бина кечамаш бу, уьш цхьа а я эмират, я халифат кхолбина кечамаш бац, хийцамаш бац. Уьш чекхбовлийта йиш яц. Ас сайга Дела долуш, сайга догӀучу декъана, со гӀазот новкъахь а ву, Делан дуьхьа къахьоьгуш ву со, тахана уггар хьалха, тахана оцу вай цӀахь болх къа а хьоьгуш, Делан дуьхьа шайн синош дӀалуш болу муджахӀидаш, церан дуьхьа сан церан и провокаци чекхъялийта йиш яцара, ас сайга хуьлуш долчу агӀора Далла хьалха сайн декхарш кхочушдина, Ӏеламнаха дага а волуш, айса дӀадеш долчу дӀахьедар тӀехь. Цундела, нагахь санна шу хаттарш хилахь, кхин цкъа боху ас, ас шуна жоп лур ду шуна, оцу АллахӀ Дала шен дуьхьа дойла вай мел лелош дерг, оцу АллахӀ Дала нийсачу хӀуманна тӀехь нийса дойла вай, бакъонна тӀехь чӀагӀдойла вай. Оцу АллахӀ Дала барт бойла вайна юкъахь, Дала диканна а кхачадойла вай. Аллаху акбар, Аллаху акбар, Аллаху акбар.